Concretamente lo que estoy haciendo pues, es introducir la técnica de la fotogrametría con dron en las áreas de estudio. Entonces realizamos una fotografía cada 3 segundos a una velocidad estable de 30 km por hora, porque así la nube de puntos es suficientemente densa para luego hacer un modelo 3D. Lo que nos permite pues, es tener una visión mucho más precisa del terreno y poder hacer un análisis geomorfológico.